Pertua, senina ras turang si nikelengi Tuhan, i bas wari si pepituken enda, enda me wari si terakhir kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga. Man bandu pe kerina si ikut muat bagin bas kebaktin enda, ikataken kami mejuah-juah man bandu kerina. E maka, mari ras-ras sibenaken kebaktinta i bas Pekan Kebaktin Keluarga enda. Pekan Kebaktin Keluarga GBKP wari si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si njadiken jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si reh ku doni enda, lako maba dame dingen mperdameken, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap negu-negu jabu kalak si tek alu kuasaNa e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Juda me si ncikep tungkat kinirajan, kesusurenna erkuasa seh rasa lalap. Bangsa-bangsa maba persembahen man bana, nembah alu erkemalangen i lebe-lebena. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 249 ayat si pemena. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, guna megiken Kata Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, si mada kerina doni enda ras kerina isina. Ngataken bujur kami man baNdu, sebab seh kal belinna keleng ateNdu si enggo ialoken kami i bas Jesus Kristus Tuhan kami. I bas paksa enda, o Tuhan, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu, guna ndengkehken KataNdu, bage pe kemahenNdu guna nurikenca. Erkuasa Kam, Tuhan, arah KataNdu, sebab tek kami, KataNdu mpelimbarui kegeluhen kami. Sebab Jesus Kristus Tuhan, si enggo nasapken dosa kami, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Mari senina ras turang si nikelengi Tuhan, sioge Pustaka Si Badia, si ibuat i bas kitab Mika 5 ayat 2 seh ku bas ayat 5a. Mika 5 ayat 2 seh ku bas ayat 5a. Iogeken kami isina nina bagenda. Nina Tuhan, "O Betlehem i Eprata, aminna i Juda pe kam kuta si kitikna, tapi i bas kam nari Kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas adi-adi nari, i bas paksa si nuria nari. Dage itadingken Tuhan me bangsaNa, seh paksa diberu si nandangi mupus e mupusken anakna. Kenca bage kerina senina-seninana si lit i bas pembuangen ersada mulihken ras bangsana jine. Kenca ia reh, irajaina me rakyatna alu gegeh si reh i bas Tuhan nari, dingen alu kemulian Tuhan Dibatanta jine. Rakyatna nggeluh alu senang, erkite-kiteken kerina bangsa i doni enda ngergaken ia tuhu-tuhu, janah ia maba dame. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, i bas Pekan Kebaktin Keluarga wari si pepituken enda, iajuk kita gelahna jabu-jabunta jadi jabu si maba dame. Kerina kita merincuh nge nggeluh i bas jabu si erdame. Sebab adina jabunta la dame, tentu sada pe labo tenang ntah pe betah tading i rumah. Tapi adi jabunta mereken suasana dame, mereken kedamen, tedeh ateta rusur pulung jumpa i tengah-tengah jabu. Uga pa pe sibukna kita i darat, kuga pa pe latihna siakap, adi enggo seh rumah, pekesahken kita, tenang kal pusuhta, meriah kal ukurta, dame siakap. E maka, kuga maka banci kita nggeluh dame? Tentu kekelengen mbelin bas kita. Lit je pengorbanen, la lit je si egois, ntahna pe memaksaken kehendak i bas jabu. Bapa ras nande rikut ras anak-anak, si erga-ergan, si ajar-ajaren, si keleng-kelengen, adi lit si lepak, tentu sialem-alemen salah. Labo salah pe orang tua mindo maaf man anak. Anak pe bage, erlajarlah tetap guna mindo maaf man seninana ntah turangna, bage pe man orang tua. Sebab bage me harusna jabu-jabu anak Tuhan. Sebab sieteh ndai bas pengogenta pe, khususna kenca minggu enda dah enggo ka me ngenda kita ersikap guna ngalo-ngalo minggu Advent. Sieteh maka kuga Dibata erkeleng ate nandangi doni enda. Kenca manusia ndabuh ku bas dosa, enggo ibereken Tuhan suruh-suruhenNa guna mberitaken berita keselamaten, tapi labo kerina kal kalak ngasup ngalokenca. E makana ketubuhen Tuhan Jesus Kristus mbelin kal iarapken mengubah kerina situasi i babo doni enda. Gelahna banci pe peperangen, perubaten, perselisihen i bas Tuhan banci kerina nggeluh i bas perdamen. Sebabna adina la kita siangkan, kita nge si rugi. Sebab engkai banci kerina jadi ceda. Kuga maka banci kegeluhen perpulungen, jabunta, bangsanta nggeluh i bas dame, harus radu-radu ras si legin ukur. E makana siidah kai isi nubuaten Nabi Mika. Makana kerna ketubuhen Jesus pe enggo inubuatken tubuh i kuta Betlehem. Aminna pe kuta e kitik, tapi banci ipebelin Tuhan alu ketubuhen Tuhan Jesus i bas kuta e nari. Janah kerina kebiaren, kerina aru ate, bangsa-bangsa, bage pe kalak si tek man Tuhan, banci bene, sebab kerehen Tuhan e maba dame. Tuhan si maba dame e tentu siarapken, tapi perdamen si ibaba Tuhan e tuhu-tuhu bersih. Adina kita erdame, mon-monda kam ban lit kepentingenta, nggit kita erdame. Erkiteken enggo latih siakap, nggit kita erdame. Tapi Tuhan memang tuhu-tuhu iasamkenNa kesahNa. Reh Ia pe ku doni enda jadi manusia, e pengorbanen si cukup mbelin. La terjeng je ngenca, iasamkenNa kesahNa, gelah hubungen antara Dibata ras manusia si enggo ceda banci iperdameken. Hubungen antar manusia ras manusia si enggo ceda pe iperdameken. E makana i bas persikapenta guna ngalo-ngalo Minggu Advent, kita iajuk nggeluh i bas perdamen ras Tuhan. Sebab adi sioge, I bas kitab Kuan-kuanen, bindu 15, ayat 16 seh 21, i je lit ipersingeti, makana nina, sada pertenget man jabu-jabu, kerina maka i bas kinata kegeluhen e, madin musil tapi malang man Tuhan. Asangken bayak tapi dem aru ate. La banci turah kedamen i je pe. Janah madin man gulen saja ras si ikelengindu i bas jabundu, asangken man daging si ntabeh, tapi ras kalak si nembeh atendu. Jadi, hidup sederhana pe bas kedamen, erban mejuah-juah. Man jukut pe tapi adi ras imbangta, maba kenembehen ateta, dingen pe la sejahtera pusuhta. Dingen pe kalak si perampang, peturah perjengilen, tapi kalak sabar maba dame. Makana, ya, iajuk ka pe kita, em gunana Tuhan Jesus reh ku doni enda, alu kesabarenNa. Doni si enggo dem alu persoalen-persoalen enda banci iperdameken. Dingen pe nina, kalak malas i ja pa pe jumpa kesusahen, kalak bujur la jumpa kiniseran. Tentu e pe maba perdamen. Tapi na adi nakisat kita, pusuhta pe kalak si mejingkat, latih siakap ngenen ia. Kalak si dame pusuhna, ngasup ia nggeluhken geluhna rikutken pendilo Dibata. Jadi, kalak si lenge meriah akapna i bas kebodohenna, kalak pentar ilakokenna kai si benar, e maka ulih kepentarenna e me kedamen i bas jabu. E maka bujurlah siban, maka dame pusuhta. Ula lit imbangta, sada saja temanta rubat enggo mbuesa. Sebab e saja pe erbanca latih nge siakap. Apalagi kita kalak Karo dahndu, hubungen perkade-kadenta nteguh. Labo terpesirang kita enda sada ras si debanna. Jumpa nge kita lalap pagi, apalagi bas gereja. E makana, adi ertutur kita, kade-kadeta kerina. Adina lit persoalenta, enggo ceda perkade-kaden. E makana i bas minggu perdamen banci sikataken, ya, bas pekan kebaktin si pepituken enda, jabu si erdame enda, enda me jadi perayakenta i bas minggu enda. Gelahna jabu-jabunta pe. Adi bapa pe rubat ras nande i tengah-tengah jabu, bapa pe la betah rumah, nande pe bage ka. Pangen akapna bapa la ku rumah-ku rumah, nande pe bage ka. Adi enggo ka kenca ku rumah nande, bapa pe melimber takalna, tentu la erdame. Anak pe bage ka. Adi enggo ku rumah orang tuana, kai kami sekali jungut-jungutna atena. Min sitedehen kita kerina. Sebab engkai perdamen e me si ngena ate Dibata silakoken. Alu bage dage, man banta kerina ngawan ni perpulungen, ersikap kita kerina sebab PJJ-nta lanai lit i bas minggu si reh enda. Jadi ersikap kita, kai si banci silakoken i tengah-tengah jabunta, gelahna i bas pagi merayaken ketubuhen Tuhan Jesus, tuhu-tuhu salang pusuhta, meriah ukurta. Janah i bas minggu Advent enda pe, sisadari dirinta, kai nge si man pekenan si erbanca la dame pusuhta, adina rusur lit si ban si la mehuli, ceda si ban pusuh temanta, bage pe temanta ncedai pusuhta, mari geluh kita bas perdamen, sebab e me pengajuk Tuhan, guna si e me Tuhan reh ku doni enda, mperdameken kita kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina, terpuji Tuhan arah jabu-jabunta si nggit geluh i bas perdamen. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo mpersingeti kami, gelah kerina kami tetap nginget maka kerehenNdu ku doni enda guna mperdameken kami ras Kam, bage pe mperdameken kami ras teman kami manusia. Sebab adi kami nggeluh i bas dame i doni enda, tentu malem ate kami. Nggeluh kami i bas dame ras Kam, tentu lit kesempaten kami bengket ku bas kinirajanNdu. Pasu-pasuNdu kami, gelah tetap nggeluh i bas dame sejahteraNdu. Kami ras seisi jabu kami tetap patuh ngikutkenca. Reh kami ngendes man baNdu i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina ingan ras paksa i babo doni enda. Mari ras-ras kita melasken pengakun kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken, enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata. Sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna." Tupung si endesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 316 ayat si pemena. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Bujur Tuhan isehken kami man baNdu, sebab lit denga kesempaten kami guna nehken persembahen. Pasu-pasuNdu persembahen kami, bage pe si tading i bas kami. Ertoto pe kami man baNdu, o Tuhan, gelah jabu-jabu kami maba dame, dingen nggeluh i bas dame, erkiteken kuasa si enggo ialoken kami i bas Kam nari, erkiteken reh Kam guna mperdameken kami ras Dibata, bage pe ras teman kami manusia. Bujur i bas kerina perbahanenNdu si mehuli jadi usihen kami. Ertoto pe kami guna persikapen kami guna mengketi Minggu Advent, bage pe Minggu Natal. AjariNdu kerina jabu-jabu kami ras gerejaNdu, gelah ersikap guna si e. Bage pe panitia Natal si enggo terbentuk, tetap alu dame ukurna, meriah iakapna, ersada arihna, guna ndahiken dahin pelayanen, guna mempersiapken kerina acara i bas perayan Natal enda. Bage pe, o Bapa, ertoto kami, gelah Kam si mulahi kami arah pandemi COVID-19 enda, gelah tuhu-tuhu la lit alang abat kai pe, kai pe si nirencanaken gerejaNdu, jabu-jabu kami, bage pe perpulungen, ras kerina keluarga kami, la lit si ngabatisa, gelah kerina irungguken i bas dame, dingen pe terdalanken i bas dame. Anak-anakNdu si sakit pe, i bas kuasaNdu, erkiteken keleng ateNdu madan pinakitna, tentu malem atena, erdame ia ras pinakitna, maba keriahen ukur kai pe si ialokenna. Pasu-pasuNdu pe Tuhan, kerina ngawan perpulungenNdu, serayanNdu, bage pe moderamen, klasis ras runggun, rikut pe ras kerina pemimpin bangsa ras negara kami, Presiden kami Joko Widodo, ras kerina anak-anakNdu si erdahin bas pemerintahen. Tetap ia iendesken kami man baNdu, gelah banci pe ibabaina Indonesia tetap nggeluh i bas dame, i bas sejahtera, bage pe erkecukupen, dingen pe tetap lit pemeratan guna kerina rakyat Indonesia i bas mendistribusiken penampat si enggo iprogramken pemerintah. Bage pe, o Bapa, ertoto kami, gelahna i bas wari si pepagi kami ngikuti lakon persadan si badia, la lit alang abatna, kerina perpulungenndu ikut man ras minem sada meja ras Tuhan. Bage pe kerina serayan Tuhan, pengepkep, banci pe tetap ngelai kerina perpulungen si enggo itetapkenndu, guna ngelai kerina ngawan perpulungen si enggo ipercayakenndu man bana. Perpulungenndu pe meriah ukurna i bas pelayanen si isehken kerina serayan Tuhan. Endam Tuhan pertoton kami, endam Bapa pengendesen kami, pasu-pasundu kami kerina, pasu-pasundu pe kerina kegeluhen anak-anakndu i ja pa pe ia ringan. Gelah malem atena, meriah ukurna, sebab i bas situasi si kuga pa pe Tuhan tetap nampati dingen nemani kami. Sebab reh kami mindo man bandu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah jabundu nggeluh i bas dame, maka ngasup kam ndalanken tanggung jawabndu selaku bapa, nande ras anak i bas keluargandu. Perulihenndu e me nggeluh i bas keluarga si dem kesenangen ras kemalemen ate. Guna peteguhi kam i bas ndalanken pedah enda, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, sebab seh ku wari si pepituken enda pe banci denga kita tetap ngikuti kebaktin Pekan Keluarga. Ula kita lupa, wari si pepagi kita ngikuti lakon persadan si badia. Pasu-pasu Tuhan tetap ringan i bas kita, janah tetap sipakeken kesempaten make teknologi informasi enda guna ngikuti kebaktinta tiap-tiap waktu, khususna pe i bas lakon persadan si badianta wari si pepagi. Tuhan si masu-masu kita kerina, ajuklah kerina seisi jabunta guna ngikuti kebaktin Minggu wari si pepagi. Bage pe anak-anakta, kita ras seisi jabunta si banci ikut lakon persadan si badia, ikut kita kerina. Tapi anak-anakta si langa ingawanken, bage pe kekelengenta si lit i bas pengepkepen, tentu langa atan i bas lakon persadan si badia. Tapi tek kita i bas pemasu-masun Tuhan, i bas paksa kesempaten si deban pagi, banci kita kerina ikut i bas lakon persadan si badia. Tuhan si masu-masu kita kerina, mejuah-juah man banta, Tuhan tetap sekawal.